ใหม่บูชาแนลค่ะสวัสดีครับพวกกับผมป้าใหม่บูนะครับกับเกม Dragon Age Origin นะครับแล้ววันนี้เราก็จะตอนนี้คือได้สมาชิกเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มอีก1 คนแต่ตอนนี้ก็คือจะสำรวจตามที่ต่างๆไปก่อนนะเดี๋ยวที่เรามาส่ง When the Maker spoke, a chant of light scattered in the darkness. The word dispelled fear and ignorance. Good day, Sister Liliana. I'm surprised to see you're still in Lothering. It is good to see you as well, Your Reverence. I do not recognize your companion. Greetings. Will you be making a donation to the chantry? Our need has never been greater. Might I suggest 30 silver? One out of one is a more generous gift than 10 out of thousands. What can I do for you then? Not many of your people join our devotions. How nice that you are an exception. In Andraste's name, I call upon the Maker to watch over his child and creation. Watch over his path, O Maker. Give him light in darkness. So let it be. Now, if there is nothing else, farewell to you then, my son. And when the chant spreads across all corners of the world, let it rise at last to the ears of the Maker. Let him hear our unwavering faith. You ever wonder if that's an accurate likeness of Andraste? Maybe she was ugly. Maybe she had buck teeth. How would you know? แต่เราชิ้นแรกมาแล้ว Let all mankind be humble. Let all repeat the chant of light. แล้วทีนี้เราก็ออกไป The darkness upon us. ก็เตรียมตัวเดินทางต่อแล้วครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปตั้งแคมป์แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปโคเลนเพราะว่าตอนผมว่าผมแค่ผมไม่ได้ดูคู่มือเลยไงผมก็เดินไปมั่วๆมันก็เลยรู้สึกว่ามั่วไปหมดแล้วอีกข้อหนึ่งรอบนี้ผมไม่ได้ดาวพิเศษได้ดาวไปนั้นมาแต่ว่าหวานก็แทนได้อะหวานที่ซื้อมาเนี้ยโอ้มันแทนกันได้แล้วผมรู้สึกว่าใช้ได้คล่องขึ้นถ้าใครจำได้ตอนผมเล่นไททันเควสครั้งแรกอะตอนแรกผมใช้ถือดาบมือหนึ่งถือขวานมือหนึ่งไปมามันกลายเป็นค้อนคู่ So let's talk about your mother for a moment. I'd rather talk about your mother. Well, there's nothing to... Hello, stranger. I don't suppose you know anyone that can make traps? ทำไม่ได้อะ I didn't mean to bother you. Sorry. ก็ไม่มีใครมีทักษะเนี้ยช่วยไม่ได้จริงๆอยากช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้อันนี้ง่าย You got a bed for the night. You taken care of. อันนี้ป่วยอยากช่วยมากกว่านี้นะ Don't need blades right now. We need beds, food,
and an end to all these sad sots. I don't suppose you know anything of tonics, medicines, or herbs. เพื่อนฉันทำได้ยา Then you may be able to do us a lot of good. All manner of travellers come through, many injured or sick. We do our best, but we're out of supplies. There's medicinal herbs in the woods to the north. If you make a few poultices, I'll scrape together some sort of payment. I'll write all you need to know in this note here. Have any luck finding herbs in the woods? This will help many people. You're a good sort, you know. Thanks for the poultices. They may save some Allow me. lives. I could do that for ถาม you. ว่าผ่านเควสนี้ได้ไง ก็ผมให้ยาที่ผมมีอ่ะ คือผมมียาอยู่แล้วอ่ะ ผมก็ให้ยาไปสิง่ายๆเลย ได้กระบองมาอันหนึ่งแล้วก็ไปกรงขังนี่ตอนนี้ผมจะไปกับทีมนี้ก่อนนะ คือทีมนี้ก่อน How dare you accuse me of thievery? I saw you take the supplies from my cart. We Your fought the grassland darkspawn eyes are inept. once. A chaser You would know never this shoot place will be a... Shocking. You aren't one of my captors. I have nothing to say that would amuse you, elf. Leave me in peace. อะไร A prisoner. นักโทษ I'm in a cage, am I not? I've been placed here by the chantry. The revered mother said he slaughtered an entire family, even the children. It is, as she says. I am Sten of the Beresad, the vanguard of the Kunari peoples. Kunari If you haven't heard of us, that is your own ไอ shortcoming. ตัวนี้คือเส Though น่ห์ it ของมัน matters คือ little now. มันซื่ออะ Die soon enough. This is a proud แล้ว and ถามอะไรมันก็ powerful ตอบแบบ creature, ซื่อๆอะ trapped as prey for the Darkspawn. If you cannot see a use for him, I suggest releasing him for mercy's sake alone. Mercy? I wouldn't have expected that from you. I would also suggest that Alistair take his place in the cage. Yes, that's what I would have expected. I suggest you leave me to my fate. Mm, ต้องการความสา No มารถ doubt. What help do you seek? The Blight. หยุดไบท์ Are you a Grey Warden then? ใช่ Surprising. My people have heard legends of the Grey Warden's strength and skill. Though I suppose not every legend is true. ฉันให้คุณ Perhaps if you told her the Grey Wardens need my assistance, it seems as likely to bring my death as waiting here. Farewell then. To be left here to starve, or to be taken by the Darkspawn? No one deserves that. Not even a murderer. อันนี้มันมีสองทางให้เลือกคือให้เขาไขกุญแจออก They don't need you to หรือ come ว่า in. But what about หรือว่าเราไปที่วิหารไปบอก คราวที่แล้วคลิปที่แล้วผมเลือกวิธีงัดเนาะคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนวิธีดู น่าจะดี น่าจะมีอะไรดีๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเรามีชักชวนกับข่มขู่นักบวชหญิงนั่นแหละโอ้โหแม่ชียังขู่คนยังไงเนี่ยมันจะมีข่มขู่กับชักชวนอะซึ่งตอนนี้ผมสกิลการพูดผมมี แ
ตอนแรกก็คิดว่าสกิลการพูดไม่สำคัญนะแต่พอเล่นไปรู้สึกว่าสำคัญนะมันไม่ใช่สกิลต่อสู้หรอกแต่มันก็ทำให้ดำเนินเรื่องง่ายขึ้นในบางจุดอะถามว่ามันเป็นเรื่องง่ายในบางจุดยังไงอย่างบางฉากแต่เราสามารถแบบกล่อมเขาไม่ให้สู้กับเราได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาบาทาตบปากมันเลยเขาแก่แล้วบายก็คือจริงๆใช้ยีนักลิเชียนางัดก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะผมยังจะลองดูอะไรใหม่ๆนี่ไงเห็นไหมไม่ต้องงัดไงเติม Yes. What can I do for you now? ฉันอยากพูดถึงไอ้คนที่โดนขังอยู่อะ It might have been kinder to execute him, but I leave his fate to the Maker. Why does he interest you? อยากให้ไอ้นี่เป็นอิสระนะเพราะต้องการใช้ประโยชน์ Then his next victims might count you and me as their murderers. มีอะไรบ้างคืนเขาให้คนของเขาไง That seems highly unlikely. Do you have any sort of papers to corroborate your story? Now we threaten priests. How fun! Whoa! Let's not get out of hand here. What is the meaning of this? You would threaten me with violence? Your Reverence, please. We are on an important mission. Let us take the Kunari. I beg you. I see. And if not, I am to be assaulted. Is this what we have come to? No, Your Reverence. I will not allow that to happen. I have more important matters to concern me. Here, take the key to the creature's cage and begone. Do not return. ไม่ต้องกลับมาอีกนะที่สุดโอ้โหแต่ได้ใจสาวแต่เพื่อนผู้ชายแต่ที่แต่ไม่พอใจอลิแซนก็เป็นคนเชื่อมั่นในเกียรติอัศวินมากนะฮะแล้วขู่อย่างนี้มันแล้วขู่กันทั้งแม่ชีมันไม่มีเกียรติในความคิดเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเล่นตอนน่าจะเล่นเอลตัวถัดไปถ้าเล่นนี้จบจะเล่นได้ไงฮะเอลป่าพอเอลป่ามันจะเป็นพวกแอดเป็นพวกเดพายเป็นพวกฮันเตอร์พวกอะไรเงี้ยมันจะไขกุญแจได้ผมจะได้ทักษะกับกุญแจมาด้วยผมก็ไปง้อคุณเหมือนกันแหละได้ทักษะกับกุญแจมาก็บอกเคยได้ชีนะเฮ้ยแต่บริการแบบอุ้ยได้ใจว่ะ They say your mother is Flemeth, a witch of the Kukari Wilds. They also say that washing your feet in winter makes you catch cold in the head, but we all know that is not true. But sometimes they are right, and they are right in this. You know the stories about... You wish something more of me? I confess, I did not think the priestess would part with it.
ปล่อยให้คุณมาอยู่ในความดูแลของฉัน One would think she would send a document or an agent of her chantry, but perhaps not all humans act in such a fashion. So be it. Set me free and I will follow you against the blight. ดีงั้นไปด้วยกัน And so it is done. I will follow you into battle. In doing so, I shall find my atonement. ดีต้อนรับ May we proceed? I am eager to be elsewhere. เราได้สแตนมาแต่ว่าตอนนี้สแตนโบเบฮะคืออาวุธก็ไม่มีให้อ่ะได้มาแบบอนาถจิตเลยสแตนของเราชื่อก็ง่ายๆนะสแตนนี่ก็ชื่อเหรอนะ We done heard what was said. You're a warden. I don't know if you killed King Kalen, and make her forgive me, I don't care. But that bounty on your head could feed a lot of hungry bellies. Attack! โอ้มันไม่เจรจาเหรอได้มาก็หวานมากเลยแต่พวกนี้ก็กล้าเหมือนกันนะเราใส่เกราะเราอะไรเต็มที่มันมาตัวเปล่าเลย I'll try to be careful. You just run when I need healing. I'm hurt. I need help. I need healing. And stay down. Yes. นี่แต่ยาดาบเดี๋ยวไม่มีไงการดับของในเกมพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่บางทีตลกอ่ะแต่ว่าเนี่ยโอ้ยมันกว่านะครับก่อนเดินสำรวจเพราะผมจำได้ว่าแถวนี้มันมีอะไรให้ตู้เยอะแยะมันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเรา Yes. You cannot win.มีเงินมังกรทองไปแล้วเดี๋ยวผมเพิ่งรู้วิธีของฉันนี่นะก็ตอนนี้แผนของผมคือ ผมตั้งใจจะทั้งสองมือเนี่ยมันจะทำนี่หนึ่งคือมีมีดตกหวานแล้วก็ว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นดาบนะ
เพราะเล่นไปนานๆมันจะมีว่าคุณถือสองมือเป็นอาวุธอื่นได้แต่ผมจะเป็นนี่อย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ตัวละครที่แล้วก็ตอนนี้คือผมมีหินรูนอยู่ผมสามารถใส่อาวุธรูนได้แต่ก็ต้องได้มาจากเสียงอะไรวายWhat do you wish of me? อะไรดีที่สุดคือเจอยาเนี่ยบอกเลยMighty timely arrival there, my friend. I'm much obliged. Name's Bodon Feddick, merchant and entrepreneur. This here is my son, Sandal. Say hello, my boy. Hello. Road's been mighty dangerous these days. Mind if I ask what brings you out here? Perhaps we're going the same way. สนใจโลกเดินไปไว้เด่นไหม My, that does rather explain a lot. No offence, but I suspect there's more excitement on your path than my boy and I can handle. Allow me to bid you farewell and good fortune, though. Goodbye. Now then, let's get this mess cleaned up, shall we? คือลูกชายเขาเหมือนเขาว่าเป็นเป็นอะไรนี่เปล่าก็ใกล้เคียงแหละแต่ผมมองว่าเขาน่าจะเป็นอัจฉริยะนะด้านไหนอะไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเขานะถ้าคุณเคยรู้จักคนที่เหมือนเป็นเด็กพิเศษไปเลยเงี้ยบางคนมันมีเป็นอัจฉริยะในบางด้านที่คนเขาบอกอัจฉริยะทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยเป็นมีแต่ในหนังจริงๆคือมันมีประเภทแบบเกิดมาแล้วเป็นอ่ะเราที่ปัดไม่น่ากลัวแล้วฝันร้ายฝันสยอง Bad dreams, huh? ฝันร้ายเหรอมันเหมือนจริงอะ Well, it is real, sort of. You see, part of being a Grey Warden is being able to hear the Darkspawn. That's what your dream was, hearing them. The Archdemon, it talks to the Horde, and we feel it just as they do. That's why we know this is really a blight. I don't know if it's really a dragon, but it sure looks like one. But yes, that's the Archdemon. It takes a bit, but eventually you can block the dreams out. Some of the older Grey Wardens say they can understand the Archdemon a bit, but I sure can't. Anyhow, when I heard you thrashing around, I thought I should tell you. It was scary at first for me too. เขาว่าไง
มีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรอื่นที่ฉันควรรู้อีกปะ Other than dying young and the whole defeat the blight alone thing, no, I'm all tapped out for surprises. Anyhow, you're up now, right? Let's pull up camp and get a move on. แหละทีนี้สิ่งที่ผมจะทำคือผมมีไอสิ่งที่เป็นของขวัญได้เนาะผมก็จะเริ่มปลูกมิตร A fine gift. You have my thanks. Oh, how dear of you. Thank you so much. แล้วก็เดี๋ยวผมจะวุ้ไปขายเอาเสื้อเกราะอะไรไปขายดูสแตนมีอะไรให้เขาไหมอ่ะโหสแตนยังไม่มีอะไรให้เลยอ่ะโทษนะสแตนขอโทษจริงสแตน Ah, it's good to see you, my timely rescuer. Bodon Fennick at your service once again. I saw your camp and thought to myself, what safer place to rest for the evening than in the camp of a Grey Warden? I'm perfectly willing to offer you a fine discount for the inconvenience of our presence. How does that sound? Good? Yes? Wonderful. Thank the gentleman, won't you, boy? Thank you, sir. We won't be a bother to you and your companions, I assure you. If you should need enchantments, simply talk to my boy. Otherwise, come speak with me. Hello. The boy's a bit simple, but he's rather good with enchantments. One of those tranquil fellas actually called him a... what was it now? A savant. I had no idea such a thing existed. Enchantment. มีอะสิสายฟ้าก่อนแล้วกันโอ้โหมีสายฟ้าแล้วผมก็จะมาคุยให้ขวัญแล้วก็ควรจะคุยนะเพื่อสร้างความสัมพันธ์สักนิดนึง What do you wish of me? ก็มีทางพูดบางอย่างอะ If you must. ถามอะไรดีแฟนแมนเป็นอย่างนี้เธอคิดจริงเปล่า Well, that depends, ถา does ม it ถึง not? เมียเขา What does she seem to be? เขาเห็นจะเป็นอะไรหญิงชราคนหนึ่งแล้วอะไรยะ Oh, she is certainly old. Have no mistake of that. Tell me, how much do you know of the tale? The one that the chastened still tell of my mother, to frighten them into obedience. คือผมกำลังเก็บเป็นถ่ายก่อนนะจะได้ 'Tis no child's tale, I assure you. I can relay what Flemeth once told me herself, and you can decide whether or not 'tis the truth, if you desire. ฟังน่าสนใจดีนะ As the tale is sung by the bards, there was a time when Flemeth was young and beautiful, a fair lass in a land of barbarian men, the desire of any who saw her. เราบอกให้เขาเล่าเป็นนิทานที่เราฟังเลยอ่ะใช่ฉันเคยได้ยินเรื่องราวส่วนนี้ The tales say that Flemeth fell in love with Osen the bard, and fled the castle of her husband, the dread Lord Conabar, and that he swore vengeance for her infidelity. In truth, my mother claims that 'twas Osen who was her husband, and Conabar the jealous lord who looked on from afar. Lord Conabar approached young Osen and offered him wealth and power in exchange for his lovely wife, and Osen agreed.
คงโกรธไปแล้วมั้ง Life of a bard is a poor one, and love fades in the wake of hunger. 'Twas Flemeth who suggested the arrangement. All would have been well had Lord Conabar kept his end of the bargain. But he was a foul man who bargained with coin he did not possess. Osen was led off to a field and slain, left for dead. Flemeth spoke to the spirits and learned of the deed, and swore revenge. งั้นเธอรักโอเซนจริง That was not the point. Conabar had no honor, so she would not have him. Flemeth begged the spirits to aid her, and 'twas they who slew Conabar. The demon the legend tells of came later. Lord ๆก็ Conabar's ตอนแรกผมนึก allies ว่าต้องคุยอย่าง chased เดียวไง Flemeth, แต่ you ที่ไหนได้วิทยา see. ของคำมัน Chased her ง่าย to the wilds, and thereผม she ก็เลย hid. There she found the demon, and he made her strong. The legends all speak of the great hero Cormac, he who defeated Flemeth and her great army when she invaded the lowlands centuries later. All lies. แม้ที่คนฉันเคยได้ยิน The มาก่อ truth น of the matter is that there was never an invasion. As Flemeth tells it, the Chastened never raised an army under her banner, and she never fought with any warrior named Cormac. Cormac led a brutal civil war against his own people, and later claimed it was to vanquish evil that had taken root amongst the lords. Thus, he was hailed a hero. Flemeth was only attached to the legend much later. Perhaps 'twas due to the great war with the Chastened that eventually came, but Mother claims not to know how it began. เรื่องราวน่าสนใจนะขอบคุณมาก Flemeth tells it with far more embellishment than I, but you are welcome. Dare I ask of your own mother? Few are abominations of legend, 'tis true, but I find myself curious nevertheless. เขาก็เลยถามถึงแม่เราบ้างแม่จะรักฉันจะรักเธอ Nothing. I wish to know nothing more. I find myself a little envious, to tell the truth. But it matters not. Let us move on. โอเคโชคดีหัวใจไม่เสียทีนี้เราก็จะมาคุยกับอลิสแซนเพราะว่าผมไม่ได้ของขวัญอะไรเขาไปคุยกับสาวกันดิแล้วดีเพื่อมา Yes? ฉันมีอะไรจะคุยด้วย Well, here I am. ความคิดของคุณตอนนี้ I knew this would come up sooner or later. I don't know how to explain, but I had a dream. In it, there was an impenetrable darkness. It was so dense, so real. And there was a noise, a terrible, ungodly noise. I stood on a peak and watched as the darkness consumed everything. And when the storm swallowed the last of the sun's light, I fell, and the darkness drew me in. ก่อนที่การทำลายล้างเหรอ I suppose I did. That was what the darkness was, no? When I woke, I went to the Chantry's gardens, as I always do. But that day, the rose bush in the corner had flowered. Everyone knew that bush was dead. It was grey and twisted and gnarled, the ugliest thing you ever saw. But there it นี่ was, เขาสวยนะเนี่ย a single beautiful rose. It was as though the Maker stretched out his hand to say, even in the midst of this darkness, there is hope and beauty. Have faith. อืม
แล้วคุณต้องการช่วยฉันเหรอ In my dream, I fell. Or maybe I jumped. I'd do anything to stop the blight. I know that we can do it. There are so many good things in the Maker's world. How can I sit by while the blight devours everything? บทสวดบอกว่าพระ He's เจ้าจะ still มา here. I hear him in the wind and the waves. I feel him in the sunlight that warms my skin. I know what the chantry says about the Maker, and what should I believe? What I feel in my heart, or what others tell me? คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเรียนนะ Thank you. It's nice to find someone who agrees. I know what I know, and no one will ever make that untrue. โอ้โหหัวใจขึ้นรัวๆเลยเอามาลิซานคุยก่อน What do you need? เลยถามบางอย่าง Ask away. เต็มผ้าอะไรบ้างอะ Essentially, they're trained to fight. The Chantry would tell you that the Templars exist simply to defend. But don't let them fool you. They're an army. The other main purpose for a Templar is, of course, to hunt mages. To that end, we train in talents that drain mana and disrupt spells. Perhaps, but there usually isn't much of an opportunity. The Chantry keeps a close rein on its Templars. We are given lyrium to help develop our magical talents, you see. Which means we become addicted. And since the Chantry controls the lyrium trade with the dwarves, well, I'm sure you can put two and two together. Well, they do it, and they feel perfectly justified. You don't need lyrium in order to learn the Templar talents. Lyrium just makes Templars' talents more effective, or so I was told. Maybe it doesn't even do that. The Chantry usually doesn't let their Templars get away either, so they can spread their secrets. I'm a bit of an exception. Lucky me. โอเคอลิสแตนก็เดี๋ยวก่อนตอนนี้คือสแตนยังไม่มีชุดเกราะให้อ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนคราวที่แล้วสแตนมีของให้ Why are we stopping? ผมขายไปแล้วเราทำงานร่วมกันควรรู้จักกันมากกว่านี้นะ There are darkspawn to be fought. Is this delay needful? สบายไม่อยู่ไปก You ด are แล้ว concerned. No need. I am fit enough to fight. เราต้องก้าวต่อไป As you wish. คือไอ้หมอเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นคนถามคำตอบคำอ่ะแล้วมันจะตอบแบบ Oh, why you little... อะไรหรอ Your furry friend here took offense at me getting near his food. He snapped at me, look. โดนหมากัดมือเขาเป็นหมาสงคราม Sometimes I forget that he's a war dog. That'll teach me. เอาเลยครับ ผมจะขอเซฟแคมป์นี่ผมจะมีเซฟชื่อแคมป์เอาไว้
ก่อนที่จะไปทำอะไรต่อ เพื่ออะไรหนึ่งเกิดอะไรขึ้นผมจะกลับมาที่แคมป์มาที่เปิดเซฟแคมป์แล้วเริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆอย่างไอ้ปางคนแค่ผมพลาดที่ผมไม่ได้เซฟแคมป์ไว้นี่ความผิดพลาดของผมข้อหนึ่งเลยว่าผมไม่ได้เซฟแคมป์ไว้ผมก็เลยแล้วก็เดี๋ยวนะซื้ออะไรสแตนได้มั้งเดี๋ยวจะซื้อของไปก่อน If there's anything I can do for you, please. เอาละทีนี้เขามีแต่ขวานน่ะขวานก็แพงโคตรเลยขวานก็เนี่ยแพงแบบไร้เหตุผลแล้วผมจะซื้อขวดเปล่าไว้สัก10 ขวดซื้อไว้ทำไมซื้อไว้เพื่อที่จะแบบมีอะไรจะได้นั่นโอเคครับเดี๋ยวผมลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนมันให้กันได้ตอนนี้เลยไหมของขวัญให้พวกนี้ไม่ได้ And you give this to me, why? A terrible notion. นี่ฮะไม่ทันไรก็ได้ใช้เลยเห็นไหมเพราะว่าไอ้ของขวัญไอ้ที่เป็นของขวัญพวกเนี้ยผมเห็นว่าไอ้คนที่มีเครื่องหมายบนหัวเนี่ยผมยังไม่คุยนะไอ้คนนี้ผมยังไม่คุยเพราะว่าเขาเป็นเควสแต่ผมยังไม่คุยกับเขาตอนนี้ผมจะไปเอาโกเลมมาก่อน If there's anything I can do for you,ผมไม่คิดว่าโอ้ผมไม่ได้แผลในกระเป๋าไว้นี่เอาละทีนี้เขาได้บอกว่าให้ของขวัญอะไรกับใครแล้วมันจะเพี้ยนอ่ะอันนี้คือให้ไม่ได้ I am grateful. 'Tis thoughtful indeed. That's a wonderful thought. I don't know what to say.
I am impressed. My thanks. Great. Super. Thanks. I could get used to this, you know. เมื่อกี้เกือบให้อะไรไป แล้วมันไม่ชอบตอนนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจบการแคสจะมีเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ